clog ach maidin ar óg an brise. Bhain mo bre fasta nóir thugam síos Deireadh. Is brála a bheith ag léamh an cuid sport den nótáin nóir a itheann mo bre fasta. Is brála mé gúsáid Nidirlín ar mo go háin gach lá ag Feabhra Facebook agus a bheith ag teangáil am a corda. Tá brá mór agam den amán, bosnig mé á immers nóir bhíos cethir, am riamh mé gach lá i mo Gordín. An amóní is dearlam ná Henry Shefflin, ba bhrálam bheith mar siúd nóir a fásan suas. Ag deire an lé nóir thugam isteach bhí mu daoine ar réagdom.